Takalakhe. Takalakhe. Khawutsho. Xa kusithiwa umntu umuncu, kuza kusitsho kumntu onjani? Kukho umntana ondibhalela apha kum uba uthi ndimuncu. Yona zifowuni zenu. Oh, please come muncu. Akho nto ibonwayo kuviwa incasa yobumuncu bakhe. Yho, yanzulu ke le ithethwa ngusana Sibomvane. Hayi inzulu sana, ndiyakuxelela. Hayi bo. Ungena phi sona Sibomvane kule nto siyithethayo? Ndibuze wena okanye ndibuze uqeka lakhe? Wena wona ngalobo nizodlala apha. Wena. Ayondawo yodlalela le. Phendula iindaba zam. Hey, vana into ngusona Sibomvane qeka lakhe. Ewe tata, kodwa ke unyanisile. Ukubhadla kona ndizalwe nako. Imbiza emnyama neketile emnyama zingalwa ngobumnyama kwazo. Imfene nemfene zingalwa ngobubi bazo. Buze emqaleni kwethini. Buze emqaleni. Uba lo mqala uphendule usike ngebhoso. Rha. Rha. Umuncu nomfene uvela nto ndiyithethayo. Ndimbika kade m. Umhuli. Nyanya nyanya. Ndisiyaphi? Yathi imbiza umnyama ketile, oxam bayaphaxulana. Usana Sibomvana ngowalapha tata, nobungamphika ngumcephe ucandile. Mbi ufana nawe, umuncu ufana nawe. Uyazazi nezo qaka lakhe? Uyazazi nezo? Ewe ndiyazazi nezo tata, iindonga zineendlebe, akho nto ifihlakala kude kuphela. Mntakujwarha kukudala ndimbona ungathi mbi ufana nam. Hey, hayi ngumhlola. Uyayixoxa ke naye. Umphendula into yobana kwakutheni ze ndibe ngutatakhe mhlawumbi. Uyaziva iindaba ne? Uyazazi iindaba umuni. Oh, Democracy.